Madam, misie, bonswar, bienveni dan nou zournal kreol. Moris dan prestizie liv rekor Guinness, 6145 etidian inn ed form pli gran imaz imenn o mond d'enn drapo nasional an mouvman. Sef gouvernman inn resevwar sertifika Guinness World Records o nom de la Repiblik de Moris zordi ek finn remersie bann partisipan ki'nn fer lafierte pei. Nou pou revinn lor sa zourne la dan nou zournal. Se enn lot evennman inportan dan lavi pei. Sa fer 6 an depi ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn pret serman pou premie fwa antan ki sef gouvernman Moris, enn parkour ki finn marke par plizier akonplisman ki'nn fasonn lavi bann Morisien. Meteo pe atann bann lapli demin ziska zedi swar. Se bann niaz ki'nn rekouver Moris ki pe inflians letan. Exper sirzien Dokter Balaji dan Moris, li finn zwenn enn bann pasian ki soufer de malformasion bek de liev ek pou prosed a operasion enn sinkantenn dimoun pandan so vizit. Dan lemond, Lasinn pe fer lexperyans bann tanperatir extrem ziska mwins 53 degre sa wikenn la. Kore di Sid pe osi sibir enn vag de frwa. Mersi ou pe swiv nou zournal kreol. Sete levennman sa mardi la, Moris ena asterla so nom inskri dan prestizie liv rekor Guinness pou formasion pli gran imaz imenn o mond d'enn drapo nasional an mouvman. Gras a 6145 etidian ki finn rasanble sa mardi la dan Bellevue e ki'nn form sa zigantesk kadrikolor la. Sir plas, Premie Minis inn remersie bann partisipan. Li finn dir se enn gran fierte ek li ed a konsolid linite nasional. Pravind Kumar Jugnauth finn resevwar sertifika Guinness World Records o nom de la Repiblik de Moris. Nou revinn lor sa moman for la. Moment historique, ce 24 janvier 2023, au stade Anjalay à Bellevue. Maurice pe fer so lantre dan le prestigieux Guinness Book of World Records grâce à cette plus grande image humaine au monde d'un drapeau national agitant. 6145 kolezien finn mobilize pou levennman ek zot ti pe souteni par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. 6145, the Republic of Mauritius, you are the Guinness World Records title holders for the largest human image of a waving national flags. Congratulations! Recevant le certificat de Guinness World Records au nom de la République de Maurice, sef gouvernman finn koz d'enn tre grande fierte nasional. Pravind Jugnauth finn remersie tou bann ki finn kontribie a sa reisit la. Bravo, felisitasion a tou sa bann zenn ki zordi inn kas rekor, inn fer Moris rant dan World Guinness Record. Tou lapopilasion bizin fier de sa langazman de nou bann zenn. Li enn sign dapartenans a lapatri atraver sa demonstrasion pou nou paviyon nasional e li montre osi, biensir, disiplinn e langazman. Azordi, Moris finn kas sa rekor la ek deryer so sikse, le preparatif ki finn dire pandan 4 mwa sou la houlette du ministère des Arts et du Patrimoine culturel. 6145 zelev depi 170 etablisman segonder inn partisip a sa evennman la, enn premie dan Moris, ki osi demontre linite bann zenn ek disiplinn. 4 mwa preparasion inn neseser pou sa evennman la, ki pe mark premie aktivite pou 55em aniverser lindepandans Moris. Se avek bann ankourazman ek bann aplodisman bann ki ti prezan ki bann zelev inn gagn zot plas respektif gradielman a 11 er lor stad Anjalay Coopen, Mapou, pou formasion pli gran drapo imin ki koni dan lemond. Se Moris ki pe reisi sa explwa la avek enn nonb total de 6145 zenn de 170 etablisman segonder. Enn fierte pou sa bann zenn la. eksite parski premie fwa nou partisip dan enn event koumsa. Anplis, li internasional, evidaman. Nou pou dan Guinness World Record. Otan enn gran levennman, zame mo tande. Mo bien fier ki mo pe reprezant mo pei dan sa fason la. Se enn explwa ki mo kapav mwa mem temwagne ki wi, zordi nou finn partisip dan enn lafoul koumsa e pou mwa, se enn loner, se enn loner pou reprezant mo pei. Fierte pou mwa, pou mwa, mo reprezant mo pei, pou kas enn rekor ansam ar mo bann kamarad, tou lekol ki ena, pou mwa, nou tou enn sel, pou ansam nou avanse. Pou reisi sa explwa la, ti bizin respekte plizier kriter de World Guinness Records, parmi port bann kapison ek reprezantasion enn drapo an mouvman. It's got to be people. Bizin ki bann partisipan zot port bann kapison, le drapo li bizin osi flote ek pa zis le drapo, li bizin osi ena enn poto. Sa mardi 24 zanvie 2023 la, Moris pe ant dan listwar bann pep ki'nn form bann pli gran drapo imin dan lemond. Se rezilta enn organizasion ek enn travay de koordinasion de 4 mwa. Gran moman de fierte, sirtou kan nou trouv le nonb de bann personn ki'nn zwenn ansam pou kapav kas sa rekor la azordi. Nou pe koz plis de 6000 Morisien ki'nn prezan isi o Stad Anjalay. Plis de 4 mwa de preparasion e li'nn involv plizier stakeholders, SMF, lapolis, Minister de Ledikasion, biensir, plizier lezot minister. Sa levennman la, li mark le debi enn seri daktivite dan kad 55em aniverser lindepandans Moris. E se enn lot evennman inportan dan lavi pei. Sa fer 6 an depi ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn pret serman pou premie fwa antan ki sef gouvernman Moris. Sete le 23 zanvie 2017. Enn parkour ki finn marke par plizier akonplisman antan ki lider politik, fis de Premie Minis e per de fami ek sef gouvernman pandan sa bann lane la. Bann realizasion de Pravind Jugnauth inn akimile a enn vites filgirant lor plan politik, sosial ek ekonomik. Nou propoz ou enn apersi de bann devlopman ki'nn fasonn lavi bann Morisien. 23 zanvie 2017, seremoni prestasion serman pou Pravind Kumar Jugnauth ki finn vinn sinkiem Premie Minis Moris. I, Pravind Kumar Jugnauth, do solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance to Mauritius according to law. Zanvie 2018, introdiksion saler minimum, li enn tournan mazer de so manda. Finn osi introdwir negative income tax, ainsi ki ledikasion tersier gratis. 25 fevriye 2019, Moris finn gagn gin de koz kont Grande Bretagne lor dosie Chagos devan Lakour Internasional de Zistis. Grande Bretagne finn some pou met enn term dan pli bref dele a lokipasion Chagos, teritwar Moris. 12 novam 2019, Pravind Kumar Jugnauth finn rekondwi a pos Premie Minis. Li finn pret serman dan State House pou enn deziem manda. Enn deziem manda kot li pou bizin konpoz avek pandemi Covid-19. Enn de bann mezir sosial ki pli kourazez e grandman apresie par tou dimoun, se bann diferan plan soutien ki finn lanse par gouvernman pou ed bann Morisien de tou bor. Parmi, ena Self-Employed Assistance Scheme ek Wage Assistance Scheme. 15 novam 2019, Premie Minis onor promes de so manifest elektoral. Pansion de baz pe pas a 9000 roupi, enn mezir ki demontre ankor enn fwa ki rekonesans, respe ek konpasion se bann prinsip politik gouvernman alegar nou bann gran dimoun. 14 oktob 2021, lansman de neviem rapor Pay Research Bureau. Sef gouvernman, Pravind Kumar Jugnauth, anons so desizion pou aplik li dan so totalite ek an enn sel trans, avek enn ogmantasion saler de 10 % pou bann oba de lesel ek 7 % pou bann seki o some fonksion piblik. 21 oktob 2021, Moris kit lalis gri de GAFI an enn tan rekor de 18 mwa. Enn exelant nouvel, selon Premie Minis, ki temwagn de determinasion ek volonte gouvernman pou pozisionn Moris kouma enn sant finansie internasional de renon. 20 zanvie 2022, kooperasion Lenn-Moris kontigne grandi sou Prime Ministership Pravind Kumar Jugnauth. Toulede omolog finn lans atraver enn seremoni virtiel trwa proze, notaman proze enerzi soler, proze lozman sosial ek Civil Service College. Malgre enn kontex internasional difisil avek eklatman lager dan Likrenn, sa deziem manda premie ministeriel la, linn osi vwar konkretizasion de plizier gran proze. Ena, entre autres, lantre an servis de bann otopon Phoenix ek Jumbo. Kou danvwa bann travay dan Alma pou bypass Verdun. Ek proze Link Road Coromandel Sorèze ki konstitie pli ot pon de listwar dan Moris. 2022 egalman marke par lantre an operasion de stasion metro de Quatre Bornes e dan Curepipe. E tou resaman, le 22 zanvie 2023, finn trouv asevman de bann travay faz 3 de Metro Express ki relie Rose-Hill a Réduit an pasan par Ebène. Dan so diskour a lanasion ek so bann tradisionel ve Nouvel An 1er zanvie 2023, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn koz lor rezilians Moris ki pe repran semin prosperite ek devlopman. Se zefor e devouman de tou sitwayin ki finn permet nou pei terminn lane 2022 lor enn bonn not bien ankourazan. Azordi, nou kapav trouv sa feel good factor partou dan Moris. Sa kalite rezilta la, li pa arive par azar. Se parski finn ena bann bon desizion kan ti bizin, e se osi gras a travay dir de enn lekip soude dan gouvernman. Exper sirzien Dokter Subramaniam Balaji inn fer so deziem vizit dan Moris. Linn prosed a operasion plizier pasian ki soufer d'enn malformasion bikal, kouma bek de liev. Bann konsiltasion finn fer an prezans minis Lasante dan lopital Victoria dan Candos. Dokter Subramaniam Balaji finn examinn 48 pasian zordi gramatin dan lopital Victoria a Candos. Sa bann pasian ki soufer enn fant labial ek palatinn, seki nou apel enn bek de liev, pou opere depi demin. Pandan enn semenn ki Profeser Balaji ek Profeser Deepak pou a Moris, zot pou donn bann konsey ek osi zot pe montre bann nouvo teknik, kouma nou repar bann malformasion parey avek bann teknik ki avanse, e mem zot finn ofer nou inpe bann ekipman ek bann consumables ki nou servi pou sa bann tretman la. Sak ane, enn dizenn, douzenn ti bebe ne avek enn problem parey. Nou, le gouvernman, li pran laresponsabilite pou donn tou bann ekipman oubien bann consumables ki bizin pou sa bann zanfan la. Selon Dokter Balaji, ki finn fer plis ki 20 000 operasion dan diferan pei, Moris sel pei ki ofer sa servis la dan lopital piblik. The treatment which we are starting, it's for only in the government hospital. Sa tretman gratwi isi a Moris la, li fourni par gouvernman dan bann lopital piblik, li kelke soz d'inkrwayab. Mo pa'nn trouv sa okenn par ayer. Bann zanfan pou benefisie de protez danter ki kout tre ser. Nou pou les tou bann lekipman isi e nou pou revini pou enn swivi apre 6 mwa. Leaving all the other equipments with the department in the plastic surgery. Selon enn baz de done nasional, 246 dimoun dan Moris ena sa malformasion labous la. Se pa zis pou zot laparans ki zot pe fer sa operasion la. Opere depi mo ti ena 3 mwa. Mo fini fer apepre 12 operasion. Oparavan, mo ti pe koumsi atake avek mo laparans. Mo ti pe kapav fer fas bann dimoun parski mo ti pe santi mwa diferan. Me apre, mo fer bann operasion, mo santi mwa pli dan mo lapo, mo aksepte mwa kouma mo ete. Bann dimoun pli konpran mwa kouma mo ete konpare a avan. Akonpagne par Dokter Deepak Chandrasekharan, Dokter Balaji pe osi partaz so teknik. Enn atelie de travay finn organize yer a Domaine Les Pailles, 120 dantis finn partisipe. Nou koz meteo aster-la avek bann niaz ki pe rekouver Moris, letan imid ek mosad. Tanpet tropikal modere Cheneso pe evolie dan kanal Mozanbik ek li pa pou inflians letan dan Moris ek Rodrig. Zordi, ena mwins lapli avek zis 10 milimet lapli. Niaz avek enn lapli intermitant ki les o pasaz enn ler so imid. Pou Devanan, enn planter long dat, so rezon prinsipal se levaporasion delo ki finn akimile sa bann dernie zour. Kan lesiel gri, li anonse ki nou pou gagn lapli. Me telman lapli la tonbe, e ena enn saler ki leve dan later, parski ase lontan lapli pa'nn tonbe. Ankor ena saler dan later. Evapore, bon, li pe kontign, li pe kontign, li pe kontign monte mem saler la. Inpe pli lwin, dan rezion Vacoas, bann parapli pe ouver ek pe referme akoz enn lapli intermitant. Li kapav tonbe, kapav pa tonbe. Deza fer so, fer bien so. Sa, mo pa le met zaket. Mo ena soz dan mo loto, mo ena mo parapli dan loto. Mo loto la mem la. Wi, bizin pran enn ti parapli, kouma dir, pandan enn kout lapli la, pena konfians, non. Enn kout enn ti lapli pe tonbe. Nou gagn boukou de lapli se dernie zour. Nou trouve ki boukou delo inpe dan larivier. E sa pou amenn osi enn ameliorasion dan nou nivo bann rezervwar dan le zour a venir. Si ou sorti san pran ou prekosion, ou kapav retrouv ou mouye depi latet ziska lipie. Lasware, nou pe atann ki sa bann lapli la, li pou de fort intansite mem, e kot sa kapav okazionn bann akimilasion dlo dan sertenn rezion de lil. Sirtou pandan bann gro avers, donk, nou konsey le piblik an zeneral bizin evit bann plas a risk. Konsernan Cheneso, pou le moman, li enn tanpet tropikal modere, me nou ena bann indikasion ke li pou intansifie davantaz amezir ke li progres ver le sid. Demin gramatin, bann niaz pou inflians letan avek bann gro avers ki pou ena ziska zedi aswar. Ek dan lwes pei, enn peser inn vinn an ed enn zwazo blese, enn zivenil d'enn espes ki apel enn fou maske. Li oriziner de Lil o Serpan. Sa zwazo la inn blese a lel gos ek pe rekipere dan sanktier andemik de Rivier Nwar. Reportaz. Se pa toulezour ki sa fou maske la, li retrouv li devan kamera. So latay bien gran, mem si li ena ler frazil, sa zwazo ki sorti depi Lil o Serpan, li pa ankor enn adilt e li finn viv boukou bann difikilte sa bann dernie 48 er la. Se enn bon samaritin, enn peser ki finn sov li apre ki li ti an difikilte dan lamer dan lenor. Nou bann peser, sak sezon, kouma dir, nou al lapes kot Lil Ronn. E letan nou pe retourne, mo'nn trouv zwazo la dan delo. So lezel inn kase. E kan so lezel inn kase, mo trouv li pa pe kapav ale, mo kone bebet pou manz li, swa rekin pou trap li. Me mo'nn fer enn mwayin, mo resi trap li, e pou trap li pa fasil, li enn zwazo ase agresif, li pe beke. E mo'nn fer enn demars, mo'nn resi trap li. Sa zwazo la finn transfere isi dan sanktier Gérald Rel dan Rivier Nwar. Bann ofisie sa volier la pe donn li bann meyer swin pou ki li kapav rekipere. Amenn li isi ver le 7 er. Inn koumans donn sa bann medsinn de par preskripsion, ti ena antibiotik, ti ena painkiller, parski inn fer enn operasion, inn bandaze, ena bann vis, et cetera, et cetera. Boukou, boukou travay inn fer, zis pou kapav reanim li, ki li recover. Sa zwazo la, anfet, ena sis lespes ladan. Sa lespes la, se enn bann lespes ki pli gro. Sa ki nou ena isi la, se enn zivenil, li ankor piti, e li apepre, yer nou'nn mezir li apepre 3 liv. So adilt kapav ariv ziska 5 liv. E si li ouver so lezel, so lezel kapav ariv 1 met 75, se enn tre gro zwazo, zwazo de mer. E normalman, zot res lwin lakot Moris. Zot kontan res lwin de la sivilizasion, de bann ilo. E zot lapes dan lamer, zot plonze. Se enn extraordiner plonzer. Pou National Parks and Conservation Service, ler aster la se fer swivi leta sante sa zwazo marin la. La, pou le moman, li pou bizin reste pandan petet 3 semenn a 4 semenn, parski se kanmem enn blesir ase inportan, e ki li pou pran inpe letan pou sa lezo la reset. E swit a sa, si sa inn bien, nou pou get enn kou si zwazo la kapav anvole e nou kapav relas li. Antretan la, nou pe donn li medikaman, nou pe donn li manze, e ki nou pe pran tou bann prekosion neseser pou sov lezwazo. Alor ki zot pe atann lagerizon sa zwazo fou maske la, ena bann zwazo a linet ki pou relas zot biento dan lafore Ebony dan Samarel sa semenn la, e Swete, li aktielman pli zenn bann zwazo dan sanktier Rivier Nwar. Ou pe swiv nou zournal Kreol, mo retrouv ou apre enn poz piblisiter. Communiqué de Lototech. Le jackpot du loto de ce mercredi redémarre à au moins 5 millions de roupies. 5 millions de roupies à remporter. Lototech vous conseille de ne pas attendre le dernier moment pour valider vos tickets. Apartir le 25 zanvie ziska le 17 fevriye kot KFC, to Kentucky Lunch Meal avek enn Chicky Burger, trwa nuggets ek enn Pepsi, li zis 99 roupi. Anplis, to gagn enn per earphone an kado. Term ek kondision aplikab. KFC. Laktialite dan lemond aster la, enn freser rekor. Lasinn pe fer lexperyans bann tanperatir extrem ziska mwins 53 degre sa wikenn la. Lavil Mohe dan lenor Lasinn inn viv bann tanperatir ki'nn bat dernie rekor de 1969 pou sa rezion la. Kore di Sid pe osi sibir enn vag de frwa. Nou get nouvel letan avan fini sa zournal la. Ena bann niaz aktif ki pe evolie o nor-wes ek zot pe inflians letan demin matin. Meteo pe prevwar bann lapli intermitan, parfwa avek enn intansite modere, ek bann lapli ki pou akonpagne ar loraz. Tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre, ek maksimal ant 29 ek 31 degre. Leve di soley inn prevwar demin 5 er 48 ek kouse di soley inn prevwar 6 er 54. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek la MBC.